Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te báiyain, aijja hodin hobollá házir ói giyé Falastinor babute, da Siriyar mazé terrorist ókkole hámla goijjé sorkaror uore, inor babute. Te foila cúrut báiyain, Falastinor ziyán West Bank asé, ziyánor mazé yar age honó hámla gorá no za, endilla zagar mazé uottú aiyóre feling loiyóre hámla gorónor zonne onora ze muúntu sairgúa manúic dekóra, e sairgúa manúic cóhid ói giyé goi. Riportor mazé e sairgúa manúic cóhid ói giyé goi hoiyóre yó riportor mazé hoiyé. Te onora ekkán jinis báfa foribó, ze zagar mazé honótte hámla no goré, West Bank loi Gaza loi báiyain sira beci dure, alok alok. Mazé Israel, hoddúr dure, beci bout dure, Gaza bout dure, West Bank. Ze elakar mazé honótte Israelor torfóttu endilla háwai hámla no goré, endilla zagar mazé Israelor torfóttu háwai hámla goríyore sairjon maincóre cóhid gorí félaiye. Te báiyain, arekkán yar bade breaking news or mazé onora ziyán lal breaking news loi dahá zar, yíanor mazé areggúa maincóre Israelor torfóttu endilla direct shoot goríyore endilla honó giya sára manúic, mani sadaron uggúa manúicoré Israelor torfóttu endilla shoot goríyore hátiyar loiyóre íbaré yó mari félaiye Israelor torfóttu. Te báiyain, Israelor torfóttu endilla sob somoi hár thaimot gorát asé. Te báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Israelottú ceasefire gorí félaibo en hoiyóre hotá ókkol hoór. Ijiptor mazé hotá ókkol soler, zendilla Lebnan loi ceasefire gorí félaiye, endilla mani Gazar mazé yó ceasefire gorí félaibo. Falastin loi yó ceasefire gorí félaibo en hoiyóre Ijiptor mazé hotá ókkol soler, onora Al Jazeera riport loi só. Toi riportor mazé hotá, toi kintu Israele hotá soler de thík asé, kintu Israele ehón lattar mazé Gazar mazé hámla gorát asé. Kiyólla hoilé asóle zodi ceasefire saá dóile hámla gorát asé foijjonto asé, kintu ceasefire Amerikar torfóttu no hoiyé, Israel loiyóre, Hamas loiyóre, mani, Gaza loiyóre, Israel loiyóre, mani ceasefire óibar mani hotá soler, kintu honó Israelor torfóttu, Israelor government ziín asé, íine yó ziín ceasefire goríbo dheilor dhake no aiyé, Hamasor dheilor dhake no aiyé, bos asé hotá soler de, en hoiyóre yó Amerikar torfóttu no hoiyé, mani asé ceasefire óibo né no óibo yíanor honó biccác nái, kintu bos uore uore hába hába hotá ókkol soler, mani ceasefire óibo en hoiyóre endilla Amerikar torfóttu no hoiyé. Te kintu báiyain, hámla kintu ki gorát asé? Lattát hámla gorát asé. Kintu hon onora ziyán foila cúruttu sóbi deháiyi sairjonor, íin óilde West Bankot, ziín mazé honótte hámla no goré, endilla zagar mazé yó hámla gorí Israelor torfóttu sairgúa maincóre cóhid gorí félaiye. Onora hondilla cúndorja cúndorja manúic, báiyain, sairgúa hotóttor manúic, ziínoré Israelor torfóttu cóhid gorí félaiye West Bankor mazé. Te báiyain, arekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde onora muúntu dhahát uggúa zibá nevir fucák loiyóre navy ship or dahá zar báiyain, ibá navy ship, ibá óilde Lebnanor, eçe zibá asé ibá óilde Lebnanor prime minister. Te báiyain, navy ship or zibá, navy ship or uggúa commander dahá zar báiyain, navy ship or commander ibáre Lebnanor mazé ibár dead body mora lok faiyé. Ibáre honor maijjé, ki maijjé, yíanor babote honó kessú lok fa no za. Kintu bos hóboror mazé eddúr foijjonto hoiyé de riportor mazé, mani ibáre mora lac fa giyé, ibáre honor maijjé, hone ki goijjé, yíanor babote honó hóbor fa no za. Te báiyain, ekkán Lebnanolla ekkán dhoóñr sinta hóbor, kiyólla uggúa navy ship or commander ore honikka mariyóre eddúr mora eri zon goi hoilé yían ki gom maincór ham óibo né? Te yían óite fare Israeliye goijjé, óite fare. Kiyólla 100%, añár hísabe mazé 100% Israeliye goijjé. Báiyain, honó ar musolman dec, honó musolman decor uggúa navy ship or member ore mari honó endilla gorí félai no faribó. Te hísabe yían Israeliye goijjé añár hísabe mazé, kintu asé riportor mazé Israelor babote honó hotá no hoó. Bos ibáre mora lok fa giyé eddúr en hoiyé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde onora zibá duwá manúic dekóra. Uggúa óilde Saudi Arabor foreign minister, ar uggúa óilde zibá Turkir foreign minister. Te báiyain, dui decor foreign minister dol óiye, te tarár torfóttu hotá ókkol hoiyé elakar halotor babote. Mane duwá decor duwá gada dol óiye fán óiye de báiyain. Te duwá decor duwá gada ókkol dol óiyore mocara goijjé fán óibo de, ítara mocara loi honó ham no óiye. Behar, bekkín behar ókkol. Te báiyain, ítara duniyar hóbor hísabe onora hoó foribó duwá, buijjó né báiyain? Te ítara duniyar mocara goijjé, mane elakar halot ókkolor babote. Te báiyain, ekkán dhoóñr sobse kúcir hóbor, zibá Iranor foreign minister asé, ibá Siriyat giyé. Te ehón Siriyar halot beci betar asé. Ebbe Siriyat uggúa Iranor prime minister, foreign minister zon mane Siriyar ekkán dhoóñr bol ar support. Siriyar mazé zibá Siriyar, zibá ehónor Asad asé president, íbar loi dola óiye. Te íbar loi mocara ókkol goijjé, zendilla video onora só, oçá hoto report só. Te tar bade report or mazé hoó giyé de, yar bade Turkir mazé zaibo zendilla hoó giyé. Toi bái, íba Siriyattú baade amottu Turkir mazé giyé de onora só, endilla video onora loi aiccí añí, óitattu aiyóre. Toi kintu report or mazé Siriya zaibo en hoil bana. Siriyattú bad Turkí zaiba hoóde dur accíl dé, kintu Turkír mazé giyé dé endilla bídiyo muúntu lok fa giyé hóboror mazé. Toi báiyain, yar baade Iranor torfóttu boyan diyé dé. Toi báiyain, Iranor ziín officially military ókkol asé, ítarar torfóttu hoiyé dé, añára Siriyaré hámicá ki gorát tákiyum, support gorát tákiyum, modot gorát tákiyum, en hoiyé dé zibá Iranor military officially ID asé, Twitter account zibá asé, íbar torfóttu, IRC group or torfóttu, Siriyaré hámicá sáñt di zaiyum, en hoiyé dé Iranor military torfóttun hoiyé. Báiyain, e terrorist group ibáye Siriyar uore, e Siriya zibá onora president asé, onora dekór ibáre Siriyar president. Toi báiyain, Siriyar uore terrorist group onora zibá mobile gorí dekór, e terrorist group e endilla zobordos hamla goijjé dé, endilla zobordos hamla goijjé dé. Dhoóñr dhoóñr elakat onora Aleppo ekkán cóhor, dhoóñr cóhor kobza gorí félaiye buli hoiyé. Yá baade dhoóñr dhoóñr Iranor military giya ókkol accíl, center ókkol accíl, íin Russia military center ókkol accíl, íinoré yó kobza gorí félaiye, onora só gura théngoré kobza gorí félaiye. Toi báiyain, Siriyar babute arekkán bicí dhoóñr report loi onora muúntu házir ói giyé, onora ziyán muúntu report dekóra. Yián óilde Siriyar mazé itarar hámlar zoriya 255 zon lóti public mara giyé. E Musolman ókkole terrorist zun asé, unná hámla gorónor zoriya, Musolman ókkololla terrorist zun ókkol asé, unná hámla gorónor zoriya public 255 zon mara giyé. E iín aró muúntu mora baribár asé, etodin moto óite fare 300, 400 lóti mara zait fare, kiyólla hoilé 2 din agor report dé yíanolla buli báiyain, buijjó niya? Toi báiyain, 255 zon manúic mara giyé mani, uggúa terrorist group or átor mazé 205 zon, 55 zon manúic mara giyé mani terrorist party ibá hoilla zobordos hámla goijjé, onora nizoré nize báfo ar buzó. Yar baade zibá Mosud, zibá Iriyar president asé Asad, íbar torfóttu Raciyattú modot maiggé, baade Raciyaye ki modot goijjé sai báiyain. Toi báiyain, onora Israelor news channel report mutabek Raciyar torfóttu modot goijjé dé Siriyar mazé ziín jet asé báiyain, fighter jet ókkol asé, laráir fighter jet, íinoré, laráir fighter jet íin loiyóre báiyain hámla goijjé Raciyar torfóttu. Raciyar fighter jet íin loiyóre ziín terrorist party ókkol asé, Aleppo cóhoror mazé ziín kobza goijjé dé ziín asé, e íinor uore Raciyar torfóttu zaiyóre zetór mazé Siriyar president zibá asé, íba Raciyar torfóttu zaiyóre modot maiggé, Raciyaye ki modot goijjé onorare dahái dibo. Fighter jet ókkol loi Raciyar torfóttu zobordos hámla goijjé. Bicí zobordos fighter jet loi dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé, ziínor hámlar video añí onorare daháile mottor channel ókkol, mani endilla community guideline maribo, bicí dhoóñr hámla goijjé. Endilla dhoóñr dhoóñr hámla aijjó foijjonto gorát asé, Raciyar torfóttun aijjó gorát asé. Kintu Irane yó full support gorí zar, ar Raciyaye yó bicí dilor sáñte support gorí zar báiyain. Onora noóile só, gura fighter jet loiyóre hámla gorér hoilé Siriyalla buli ziín Siriya zaga mazé kobza goijjé asé, ítalla buli endilla kobza goijjé zaga ziín ziín asé, terrorist party ókkol ziín ziín zaga ziín mazé active asé, Aleppo cóhoror mazé, e zaga íinor mazé, e Raciyar torfóttu ziín fighter jet ókkol Siriyar mazé asé, e zilla asé, e fighter jet íin zai, íin bóri bóri bottú zai zaiyóre endilla Siriyar Aleppo cóhoror mazé ziín mazé terrorist asé, íinor mazé zaiyóre zaga íinot zaiyóre bicí zobordos hámla ókkol gorér. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Hamasor torfóttu hoiyé dé, onora muúntu report só, Hamasor torfóttu hoiyé dé ziín endilla hátiyar ókkol ziín estemal gorí no fare dé, mani ziín hátiyaroré ban gorá giyé, ziín hátiyaroré ban gorá giyé, ziín hátiyar estemal gorí no fare publicor uore, te endilla hátiyar ókkol Israelor military ókkole estemal gorér, en hoiyóre Hamasor torfóttu statement jari goijjé, Hamasor torfóttu hoiyé. Ze jinis mani endilla publicor uore, endilla ar decor uore larái goríbar cómot ze bom ókkol estemal no goríbolla buli mana, buijjó né báiyain, endilla bom ókkol estemal gorér, en hoiyóre Hamasor torfóttu report jari goijjé. Toi báiyain, ekkán bicí interesting hóbor loi házir ói giyé, bicí interesting hoilé bicí interesting, kiyólla hoilé onora zibá Bidenor átor mazé uggúa book dekóra. Ei hóborgán bicí viral óiye ehón. Kiyólla hoilé ehón Biden to ehón president asé, ehón 2025 gólibar fúañti fúañti Biden to president ottu fúrai zaibói. Toi báiyain, onora Bidenor átor mazé zibá uggúa book dekóra. Ei book ibá Bidene kinné dé Bidenor fualla buli. Al Jazeera report mutabek Bidenor fualla kinné. Toi fualla kinné dé ei book ibá kiyór book? Ei book ibár mazé ibá óilde e bosór nelai dé book, book ibár mazé yá nelai dé book, book ibár mazé fura Folostinor history. Folostinoré keéngorí zulum goijjé, keén keén goijjé, hone hone goijjé, ki ki goijjé, keén keén gorí goijjé. Fura fur history loiyóre, ei book history loi book uggúa nela giyé, zibá ze book uggúare Bidene kinné nizor fualla buli. Toi báin, yián bicí interesting hóbor óile no, onora nize uggúa báfi só. Toi báin, hóboror last foijjonto aile toi endilla gom gom hóbor lok fa za de, tolla hóboror fura saf saile bála, honokkán hóborore. Toi báin, aijja hóbor óile eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báin, añí hóbor hoiyí de inore onorattu bála laiggé de óile, gom laiggé de óile, onora support gorí zaiba. Onorar Rohingya uggúa bái hísabe onora bekkúne añáre hámaka support gorí zaiba. Añár torfóttu fottí ekzonore yián request.